He, po, chebai tha. Nang bank account a-balance ne nang chinidun he, dopik lang he po. Konatsi kedo lang, tangka avelo, ave, ave, tangka ave. Ajat ta kalilo, angthin kelangno ongsi nangpipedetlo. Nang ingthin langno ongpo nang e, asopo inutvet tangka chehang ta tangka ta pipe. Nang sopo hanela tangka dokok ke pinang nelo, mo kethiru chinghor pon o nole tangka. Mepo along tangka chehanglo. Nang pipe mati ko laso amonit angthin kelangno he. Lahai ahem property tangka lahai ke nephan si nangkepilo mati ko latum. Sita non ke tangka chehang tangka ta nangpipe. Monit angthin langno pipi. Komatlo, komatlo nangtum ke, chonglo nephan ladak nangvandet. Oi, sarbura, nang hem kali, hang arari ladak, nang ap sak sak dei. Nangphan ke netum nang kidnap elo, you are kidnapped. Chinilo? Hello, Jangja speaking kamali, nelam arju pakatu. Nangpo aphan ke netum kidnap elo, lasi nangpo aphan akereng chelangji pulote. Pini arni angbong, lakh isi tangka nangthonnoi. Pini arni angbong, nang jongsi lakh isi tangka nangthonthe pulote. Nangpo aphu bong rok ke netum football pathuidetpo, chini ma chinine? Jo, boss atum, sir atum, nangtum aphan tangka nangvanpelo, lasi nepo aphan lonoi. Chopahai sese tak rangrang neri nangpo aphan nang apilami. Sir atum, boss atum, nepo aphan lonoi. Opo? Kopi mati ho? Hehe, tangka nangpitha mati po. Ih, the-angvak tangka, ingtingkok tangka le nanghang nang ke. Nangpo ke tangka arong si che-e le di. Arong hidu dam thangthang lote 2000 alo pharo pho do nangklo cho titi ke. Lasi arnivang ta nanglilong tangka nangkehang ver titi lo di. Ave, tangka ave, hiki isi tang enok ta ave. Eh, po, chebai tha. Nang bank account a-balance ne nang chinidun he, dopik lang he po. Konatsi kedo lang, tangka avelo, ave, ave, tangka ave. Ajat ta kalilo, angthin kelangno ongsi nangpipedetlo. Nang ingthin langno ongpo nang e, asopo inutvet tangka chehang ta tangka ta pipe. Nang sopo hanela tangka dokok ke pinang nelo, mo kethiru chinghor pon o nole tangka. Oh, nang non api ong lam ningje thek-onglo di. Non amata ejang angkar det nangpachi-ipretji. Kopilo, tangka birti nang nelo ma, mo ephrang aphan chibi nang nelo ma, kelong lote chichodet, chichodet nangpo ma. Mo ephrang keso ke-un-e pholok te konat tangka pen itum keso chelangpo. Lahai ke matha parsik sisi kopipi alam to kaningje ne. Non amat ingbonoi ne thengno pen. Kalite nangchethon ahe veng sudi ne ke non amat. Sorry po, dampo. Dak dobom dereng solang mepikpo ko Jangja kanoi. 3 hours later. Oi Jangja, chongsi nangpanung kole tot kuk mati ho. Ne ning kang ara kujubu ne. Komat ajoine si la-an si ning chepakang longpop mati ho. Mat lang mati ho. Laso nepo ajoine pen longlo. He, kopi anset mati ko ho. Ma sile ko angthin chepalangno le tile. To, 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 kecheng pen nangthan pa, katha ko to. Nepo along tangka chehanglo. Nangpipe mati ko laso amonit angthin kelangno he. Lahai ahem property tangka lahai ke nephan si nangkepilo mati ko latum. Sita non ke tangka chehang tangka ta nangpipe. Monit angthin langno pipi. La-an ke puri ko Jangja, bang ta nang future aphan si tangka nangkepipilo ti ko. Sita lo ko, ne aphan tangka nangpime ho. Non ante neke tangka avepin ne girlfriend recharge ke-etlo tho, recharge ta pitha pulok lata. Ne rideng hiki tang enok chikun lok lele la kosonsi recharge ta pithekpo mati ko jubu. Nang jinso thu meme ong ko Jangja. Nelong isi idea don ta, laso idea ke nangphan tangka nangpalong thek ko. Eh, tangte nangthan ko. La ante, gunda bahini bai thombak aphan nangchingki ra. Nangpo along tangka pa-demand oi ko. En ke la mo gunda atum ka-demand atangka pen aphan ta nangpathak chong nang ta tangka longpo mati ko. Wow, jubu idea mesen lo ko. Lata gunda abang lo ko, gunda lo kelongpo ke. Nangjirpo jubu dote ke thangta mathari ko Jangja. Tangte mathathelo nangthan to. Da, nephi kengkeng nangdun noi, ne gunda atum pen nangpachetong ampo. Dati nangjapon ho. Lahai gunda atum ke gunda o kedei anta chingki thanun pakani. Ba, kopi agunda atum si vangderet mati la ho. Koson agunda pathik rong mati jubu ho. Kopi apot. Apa mo itum vangve ako ke lahai agunda atum nang inghong phrong lo pusi kipu. Sita non ke itum si dak inghong thu nang ara jo alam ahok mepin bo chubai bik bu. Ih, ti ko koson agunda atum ne alam ahok avepikpik. Lahenlo lahai agunda atum non ta promotion kedam vangvedetlo la. Sorry boss, nangli der chet lo yo. Koson agunda atum si alam ahok avedet mati kamarli ho. Asapso der chet lo boss. Ye, ko kopi agunda ma. Kya gunda banega re tu? To boss, sorry lo to. Kopi asai ma keklem ning labang le nangthan noi boss. La yo, nejirpo apo aphan kidnap ning nangtum. Wah, aso si apo aphan pa-kidnap toi. Lahai ke netum angbong alam lo, nang ke akam klem ma klem o. Sorry boss, to kopi ma klem ning nangthan noi boss. Nangtum keklem nangji ke, la nejirpo apo aphan kidnap noi. En ke lakh isi atangka hang noi nangtum. Okay boss. En ke netum abang atangka vanpo. Lakh isi atangka nangtum aphan nangtekangpo. En ke nangtum abang ke la nejirpo apo aphan lo noi. En ke tangka bang ponra ha senar hem ato kan ning hongkok. Netum ta hadak vangpo, itum chetong nang ke la lakh isi tangka chethak phrui nang itum bangphli chinilo. Okay boss, idea mesenlo. Koson ante boss, asarbura aphan ke ante areng paso ning ma paso nangne? Woi, nepo aphan areng paso chit ma, nangphidet nangphidetji. Nangtum aphan kopi mane toi hala anle klem chotu chinilo, damra. Okay boss, diya tha. Asai pachun paka tu dei, mo ke anu kaprek aphan kidnap peng na. Kecholo ko jangjang parke, lahai gunda atumsi klem lapo itum mathadun jok pholo. Keme para alam lo ko jubu, so nepo angthin langno ong ko phupo lang ta. Ne tangka ke nangpipe thapo non ke nang ta phupo ke. Kopisi laso sarbura ke vangvirek mati ko ho. Vangpo bo boss, malom sing hong chet na. O punu, arju-ik tha te. Kopi alam mati ko marli ho. La ante he punu, nangli konatsi kedamji ma pu. Lama, ne ke hem lo chedampo kopi apot. E ne, one, two, three. Komatlo, komatlo nangtum ke, chonglo nephan ladak nangvandet. Oi, sarbura, nang hem kali, hang arari ladak, nang ap sak sak dei. Nangphan ke netum nang kidnap elo, you are kidnap, chinilo. Ai arnam, kopisi kachemandetlo ma la ho. Kopi asonsi nephan nangkidnapdetlo. Tangka, tangka, money power. To boss, apor padam nanglo, ahem asor aphan call lo, tangka demand nang sa. Hey, you are right. Tangka hang nang, phone call nang non ho. Hello, Jangja speaking kamali, ne lam arju pakatu. Nangpo aphan ke netum kidnap elo, lasi nangpo aphan akereng chelangji pulote. Pini arni angbong, lakh isi tangka nangthonnoi. Pini arni angbong, nang jongsi lakh isi tangka nangthonthe pulote. Nangpo apubong rok ke netum football pathuidetpo, chini ma chinine. Atangka nangthon nangji adim lake. Teron Nepali asigun abari along le tangka bang nangthonnoi chinilo. Lapen arju tha. Lahai alam jongsi police along kele pulote nangtum aphan nang kidnap labi chinilo. Nangpo pen chingki non ho. Oi sarbura, nangsopo aphan chingki dura tangka bawan sara rang o chinilo. Hello, po Jangja, po Jangja. Oh, kopi pulo po ho, kopi chohan mati ho, koson arokom. Nephan bang gunda atum nang kidnapdetlo yo, lasi latum aphan tangka pinangpo. Nang ne lam arju paka tha po Jangja. Oh, po to, punoi to, punoi to. Nang he, ne me kejang apo hu aroom along pen. Ha bank an damra ne account along pen tangka lakh isi withdraw ra lahai gunda atum aphan nangthon tha jo. Sera rang onde po, papra bingoi, kalite latum ke nephan ke nang ap lam po jo. Oi, oi, ta po, pacha te po to. Oh, nangpo kopi bima kepu ke arjulonglo bo so. Lasi, non arni kangsam angbong tangka lakh isi thonnoi dei. Kopilo. Koson lo boss, tangka vanvedet te laso bura aphan kopilo klem po jo. Kopi alang, achoi peri hek long na. Habit angbong thengpi arong longkok te kangtan nangleng ta. Best idea lo boss. 3 hours later. Jo, boss atum, sir atum, nangtum aphan tangka nangvanpelo, lasi nepo aphan lonoi. Chopahai sese tak rangrang neri, nangpo aphan nang apilami. Sir atum, boss atum, nepo aphan lonoi. Po Jangja nang vangchitlo, tangka vanlonglo ma? Oh, vanglo po, lapen tangka ta vanlo. Koson, nang nonvetlo bo vang, mate police aphan than tekang ma bima. Bang jok aphan than tekang kilo ti boss ho, sir atum, ne novet si kevanglo. Nangjirpo aphan ha tovar beng pachema tujoi pe kalilo bo. Kalilo ti boss, ahoklo ne novet si kevanglo sir, akehai gunda atum. Jo, lahailo nanglitum nangkehang atangka ke. Non ke nepo aphan lonoi, nangchoar domlo please. Lo bo, hala tangka bek kolo lapu nangtur chornoi. Nepo aphan lapu nangtoi tahai sir atum. Oi, nangpo aphan akereng chetheklong ingtung duk pate, ne boss kopi ma pu arjunoi. Oi, to kehai nangtum kopi ma pulo. To anke sir atum nepo aphan nangtoinoi. Oi sarbura, thura damoda, hala nang nangpavo pen nangkengphu apatong nangkengphu ta so-et pu. To po, vangoi, latum aphan phere nangnelo, tangka pelo ke thang nangdivelo. Pini ke nangtum jok phalo neri deng pen. Mo non pini nepo aphan lason kidnap thuchit ma. Kopilo nanglitum aphan nangchoklem thekpo so. Ne bang chepathe sera rakpo police inspector nangman tanpo. Nangtum kadokave aphan ta nangnep lapo jail along thap labi. Nang bang chepathepo police nangman tanpo ha. Nang mo police keman an ke ko. Netum ta kanghu kanghi kidnapping kedor si ka-retire thu anpo la-an ke. Non amat damoi ladak pen, kalite apo ason ta nangkidnap thudetji. Dam serak nangpo kalite non ephoi ke lakh ni lo tangka kipo. He, Teron gunda atum aphansi nangkether. Koson lo kamani tangka etang rep lo bong ton tadi? Etang pakalo boss. Nanglitum keklem tang mesen lo lapen thek sel sa nanglitum. Lasi mo non phi pine pine akam do pulote nangtum aphan nang-call po nang-inform po de ho. Thank you boss, thank you, thank you. Mo non phi pine pine asai to sita nangpachini non de sir ho. Pakalo di nanglitum aphansi nanghangpo matha nangnelo ho, ajat ta matha nangnelo. Hihi, choro lo boss. Ton tang ton ta tangka longrep lo ke di? Longrep lo boss, kopilo klem tu nanglang ke ho. Kopi alang party nang ho. Yes, party nang.